Goodemorjes vondoag. Vondoag es Oppstonungsdach. Vondoag es Jesus vom Doot oppjestonen. Okay, wie doonen daut celebrieren. Oba waut meent daut, waut bediet daut, waut haft daut jebrukt, Jesus vom Doot oppwakjen? Weetst, ekj docht doa vondoag äwa no, weetst, daut sajcht, doa soo wieren, tietlich wieren de Soldoten draun, dee hauden een Steen väajerolt, dee wullen seenen, Jesus em Doot to hoolen, okay? Dit wia tietlich to seenen, woo Menschen proowen, Jesus em Grauf to hoolen. Oba nu woa wie kjikjen, waut brukt daut en de Jeistawelt, waut Jesus oppstonen deed. Ekj jleew daut gaunz de beese Fient met siene Enjel, waut emma dee jehaut haft, haft rom dän Grauf jestonen un jesajcht, dee saul nich vom Doot oppstonen. Wuarom? Wäajen dee oppjestonen es, woaren du un ekj een Dach oppstonen. Wäajen dee oppjestonen es, es de Mäajlichkjeit, daut wie woaren een Dach met Jesus toop sennen. Un daut well de beese Fient aula fausthoolen. Un weetst, dan läs ekj doa soo, en Efeesa 1, 19 un 20 sajcht daut soo: Dee Krauft, waut Gott brucken deed, Jesus vom Doot oppwakjen, dee wont en ons vondoag. Weetst, waut es daut fa Krauft? Daut es riedende Krauft. Daut es Krauft, waut aules kaun bräakjen. Daut es Krauft, wua nuscht nich, nuscht nich onmäajlich es. Un ekj well die vondoag sajen, wan wie daut jleewen dan, okay, nu es et noch, wie motten daut jleewen, daut dee Krauft en ons wonen deit, dan es de Mäajlichkjeit, daut wie kjennen von aule Lausta frie woaren, daut wie kjennen von aule Krankheiten frie woaren, daut wie kjennen von ons Doot frie sennen. Okay, waut meen ekj von ons Doot frie sennen? Because wie woaren emma läwen. Wie woaren läwen. Ekj woa daut, ekj bäd vondoag met onse Family toop. Wäajen du daut betolt hast, Jesus, weet wie daut, daut wie woaren fa eewich läwen. Wie woaren met die toop sennen. Wie woaren emma met die toop sennen. Wie motten daut vestonen, dise Krauft, daut wia riedende Krauft, okay? Un daut es vondoag en ons bennen. Wie kjennen en de Jeistawelt nu haundlen. Kjeene beese Macht kaun äwa ons komen. Menschen sajen väl von, well, de beese Fient es soo sea Krauft, dee kaun mie dit un dise Dinja doonen. Un ekj mott wada dit un dit doonen, wäajen de beese Fient wia. Weetst waut, wäajen du daut nich jleewen deist, daut dee Krauft en die bennen wont. Mie es daut dan, waut du fa Mensch best, waut fa Morda, waut fa emma du best. Wan du daut vestonen deist, waut fa eene riedende Krauft en die bennen wont, wan du een Kjint Gottes best, dan best du vondoag frie. 100 Prozent frie. Kjeen beesa Jeist, kjeene Macht kaun jäajen dit gonen, waut Jesus jedonen haft. Halleluja!